choreta Simba Rat. Kori gasi ne chinguru. Moe time. Ego sori imu achakire mwagenda matanga mwataka kuburukani kia bansimba. Mwako gende mikutano ya Simba mwataka kuburukani kia bansimba. Ntoroche. Ntori ko baibaga. Simba ne ro. Gorubono mpaka 2027. Nicha somo ngina donya turistodo. Omo ngina nkwaroche muna tuwa koneti kore na Simba. Omo no kwambele tira ibuli bakoko kore gasi no Simba orendete. Omo ngina neche ikakara toko koboni gasi kikwara ko tokorera. Onye na aye kwarura ase Simba soe timu ei. Onya komuro lakini abangina nabasaya nabagaka bakizi county mbaroche. Nuri answer bochibe asa kwairu ngasi kigwa korire. Igona ari kuchikosaba korubono. Henceforth Simba sikwe egasi ngokorare orinetaya moe time atorosari kisi county ya Ijanasa asori ngotageti. Tumugama na tuwa choreta Simba Rat. Kori gasi ne chinguru. Moe time. Ego sori imu achakire mwagenda matanga mwataka kuburukani kia bansimba. Mwako gende mikutano ya Simba mwataka kuburukani kia bansimba. Ntoroche. Ntori ko baibaga. Simba ne ro. Gorubono mpaka 2027. Nicha somo ngina donya turistodo. Omo ngina nkwaroche muna tuwa koneti kore na Simba. Omo no kwambele tira ibuli bakoko kore gasi no Simba orendete. Omo ngina neche ikakara toko koboni gasi kikwara ko tokorera. Onye na aye kwarura ase Simba soe timu ei. Onya komuro lakini abangina nabasaya nabagaka bakizi county mbaroche. Nuri answer bochibe asa kwairu ngasi kigwa korire.